Okay. Good morning, everybody. Can you hear me? ไม่ทราบว่าเสียงใช้ได้หรือเปล่านะครับผมดันลืมเสียบชาร์จไมโครโฟนนะครับครับขอประทานอภัยด้วยครับที่ YouTube นะครับมีกสิดิตมาแล้วนะครับกสิดิตประภาวิทย์นะครับ alright I'm not sure let's check this out okay it works fine and the sound on this one right okay hello 1 2 3 the audio is this one right we will take we now input is that one right okay 1 2 3 yes it's fine but there is a problem with the internet or something โอเคกันตพลอยู่ที่นู่นนะครับกันตพลอยู่ที่นู่นalright I have to open this one okay okay alright ลืมเปิด power ที่หูฟังครับ I hope the sound works fine right ที่ YouTube นะครับได้ยินเสียงกันไหมครับที่ YouTube นะครับนะครับแล้วก็ที่ Zoom นะครับเสียงโอเคนะครับ so let's continue our story our lecture good afternoon everybody welcome you to SCI ที่ช่อง OBS นะครับมีธนพัฒน์นะครับหมายเลข22อยู่นะครับ and what else yeah it's SCI33205 we arrive at this example right we have just finished the theory about the electric generator you understand the chat contains 8 people right สุภศินณพัฒน์นัทพัฒน์วิรพัฒน์เมธาสิทธิ์ธนนัทพัฒนินนะครับก็การบ้านก็ผมก็ทยอยตรวจให้คุณไปแล้วนะครับเพื่อว่าถ้าใครผิดก็แก้ไขมาแล้วกันนะครับถ้าอยากได้คะแนนเป็น1นะครับเพราะว่าคะแนนการบ้านแพงครับแล้วก็what else what moreแล้วก็เรื่องคะแนนเก็บก็จะเก็บจากการบ้านนะครับก็เข้าเรียนก็ตรงนี้นะครับที่เรามีกันประจำนะครับalright yeah so let's continue our story and I have just someone is there right ปัญญานะครับปัญญาวันนี้เข้ามาที่ Zoom yeah I have just upload something to you in this in last night but the no
not this one. This one so it's better if I decided to move to chapter 4 after we finish the today lecture, because chapter 4 is quite important. Chapter 4 is quite different from the third chapter. The third chapter is quite similar to the second chapter. And yeah. Yes. Come on. All right. Yes. Yeah, the fourth chapter will talk about heat and gas. Okay, usually we couldn't complete last year, but the lecture notes has something around 200 pages, so but the time is quite short. Okay, but if you want, I can hold a lecture during your semester holiday, during your vacation. Okay, we arrive at this example. It's the first problem about the generator. Yeah, generator is the main thing we will deal with. It's quite useful because the people still use it nowadays. In this one, right? The AC generator, right, consists of 8 turns of wire ที่ช่องต่างๆนะครับสัญญาณโอเคนะครับโอเคไหมเอ่ยเสียงอะไรใช้ได้นะครับแต่ผมทำไมไม่ได้ยินไม่รู้ I don't understand why I couldn't hear anything. Yeah, I hope that everything is all right. Yeah, now let's continue our story. The AC generator has area 0.09 square meter with a total resistance. Okay, there is internal resistance of the conductor inside. Okay, with a resistance of 12 ohm, the coil rotates in 0.5 Tesla. Okay, magnetic field in that environment, in that area, and the frequency is constant. Okay, it's kept constant as 60 hertz. Okay, they provide an additional information, but this parameter, this value should be already known to you, right? It is F, right? The frequency is 60 hertz, right? You know highly chat, right? In the previous chapter. This is B, right? B is 0.5 Tesla. All right, and that's in now let's consider the next thing. The axis of rotation is perpendicular to the direction of the magnetic field. So if the magnetic field is in this way, right? If this is the B vector, magnetic flux density or magnetic field, and if you have I don't know, maybe it's rectangle. Okay, rectangular shape for the coil, right? And here the axis of rotation. Okay, you can see it's 90 degree different from each other, right here. It's 90 degree from each other, and I don't understand why you can't see the mouse in either YouTube
and so on, right? But the YouTube one works perfectly, right? ครับที่ต่างๆครับคุณเห็นเมาส์ไหมเอ่ยเห็นกันนะครับที่เมาส์น่าจะมีอยู่นะครับโอเคมาก alright and yeah ที่ YouTube ไม่ทราบว่าเอาเห็นนะที่ YouTube Zoom นะครับเห็นเมาส์นะแล้วก็ที่OBS ก็อันนั้น Zoom ใช่ไหมwhat is this oh this is Zoom right we have to check the one oh no the OBS okay no problem just use this all right yeah the rotation axis is perpendicular to the magnetic field so yeah we have to we got to know this information and we go ahead with the next thing the axis field quantity the first one is the maximum induced emf so write down the parameter that we are gonna have determine and epsilon max what is that right and ย้ายมาจากซูมครับสุภสินครับเชิญครับธินภัทรสุรปวีณ9ก็ไปนะครับ and what is the maximum induced current so it's I max right I max right there and determine the induced EMF and current as a function of time so this is induced EMF so epsilon t and current is IT right and maximum torque must be applied to keep the toy turning so we have to apply the tau equal นะคุณจะใช้คำว่าเนียบก็ได้นะ NIAB นะครับหรือว่าคุณจะใช้คำว่าเบียนก็ได้นะเบียนสายเซตานะครับแกว่าหรือว่าคุณจะใช้นีบามีหลายทางนะครับผมเรียกง่ายๆแล้วเบียนแล้วกันนะครับเบียนBIAN right in sine theta BN sine theta and of course the maximum torque max is gonna happen will happen when be Imax right the Imax so we have to use this value okay and we have to adopt this value in A okay the area is quite the area remains the same and the number is the same right and the maximum value for the torque should be the one that provide psi maximally okay the maximum value for psi will happen when theta is 90 degree and 450 right 450 degree something that is next to the 90 degrees right so psi this function should be equal to 1 so this is the expression we're going to use for the fourth quantity they would like to know all right there and what else now we will go ahead and let's see what could we apply to this one to this problem touchก่อนครับ all right any link กสิดิษฐ์พิมพ์มานะครับกสิดิษฐ์ส่งรูปมาแล้วนะครับก็ดีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์ของเราyeah
we go ahead on the next page คนมาใหม่ก็พิมพ์ชื่อนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะที่เก็บคะแนนครับซึ่งผมจะต้องส่งเขาเร็วๆเนี่ยวันศุกร์อะไรเนี่ยนะครับเผื่อว่าโรงเรียนเขาจะต้องเตรียมกรอกแล้วก็ให้คุณให้ผู้ปกครองได้รีวิวก่อนนะครับ alright oh no yeah yeah this one right yeah let's go ahead with the first quantity that they would like to know, which is epsilon max, right? Epsilon max. We know that torque is beyond sine theta. Epsilon max is quite similar. It's gonna be barn, right? Barn omega, right? Barn omega psi omega t. But before we go to this expression, you have to know that omega is 2 pi f, right? Omega is equal to 2 pi f, right? So we know that f is 60 hertz, right, from this one, and b is what they already provide. N is 8, right? Here they say n is 8 turn, right? So we have to prepare many things to that. ผมงงว่าคีย์บอร์ดอันนี้เป็นอะไรครับไม่เป็นไรนะ alright turn okay and yeah we will have this in we will substitute it to the expression barn omega, right? In yeah, if we used omega, okay, we substitute omega into this expression, we're gonna have epsilon max equal barn barn omega 2 pi f, right? And yeah, we have 2 pi barn f, right? In yeah, we go ahead with that 2 pi and barn b, which is the magnetic flux density. It's 0.25 Tesla, and the area is what they provide 0.09 square meter, and n is the number of turns, right? We have 8 turns, so 8 turn, and f is the frequency. F is 60 hertz, so we leave 60 H set to this one, right? Nothing more, right? And we put it into the calculator. Yes, the calculator, right? This one. What the value is that it's 2 pi, right? Times pi, 2 pi, and 2 pi, and then 0.5 Tesla, right? 0.5, and times A, which is the area. Area is 0.09 times n number 8, right? Number 8 barn omega 2 pi barn f, right? F is 60, and right there, right? And we generate the answer, and yeah, it's
135, right? 135.72. 135.72. It's approximate value, right? 135. 135.72 hertz, right? It's no. The unit for this is the volt, right? It's volt. Yeah. I hope it's correct. Let's check whether it's correct or not. Yes, it's all right. It's 135.7168. Okay, on this page, here, this one, Epsilon Max, right? In the next thing we're gonna have determine is I max. So we have to use the Ohm's law, right? The triangle or by of Ohm. It's VIR, right? And yeah, V in this situation is gonna be equal to Epsilon Max, right? Because we would like to find what is the value for Imax in this case, right? So yeah, it's not too difficult. We go ahead with this in yeah, Imax is equal to yeah, if you want to find the current, you have to hide the variable I, and you get the ratio between V and R, right? So it will be V divided by R, and yeah. Oh, sorry for that. It's not V. Epsilon Max, right? Epsilon Max divided by R, and Epsilon Max is 135.72 divided by R, which is the resistor. It's written there 12. Okay, it's approximately 12, 11, I think 11 or 12, around 12 divided by 12. All right, here divided by 12 and done generate. We get the answer 1131. All right, it's approximation again. 11.31 ampere, right? It's over there. Yeah, we finished this one, and then we go to the next quantity, which is epsilon t it, right? Epsilon t is เกิดสัญญาณวันนี้สัญญาณน่าจะไม่ดีนะครับก็อินเทอร์เน็ตครับเมื่อวานนี้ยังดีๆเลย epsilon t is what is that? It's bar omega sin omega t, right? Bar omega and sin omega t, right? And yeah, you know that it's equal to actually epsilon max and sin 2 pi ft, right? And let's go ahead in order to substitute this. Is equal to epsilon max is 135, right? 0.72, and yeah, we have to multiply it with sine, and here is 120, right? Because f is 60, so 60 times 2 is going to be 120. 120 pi time t, right? Yeah, and yeah, we go. Yes, 135.72 at 120 pi. How much is that? We go ahead with this one, right? One 20 times pi, right?
Yeah, 376.99 or 377 approximately. 135.72 psi 1, what is that? I forget. 376.99 376.99 T, right? And the unit for the induced EMF is gonna be volt, right? Because it's equivalent to the voltage. Let's check whether it's correct or not. I hope it's not too difficult. There should be nothing wrong. It's equal to 135.72. Yes, 376.99. Yeah, it's right there. And IT is equal to IT is epsilon by right. It's gonna be the same, which is Imax and psi 2 pi ft, and you would get the same thing, right? Which is here the amplitude you get 11.31 in psi of 120 pi is going to be the same thing, 376.99 T. All right, and that's in ampere because this is the current. All right, so IT or the capital I doesn't matter. Okay, maximum torque must be applied to keep the coil turning. Okay, we have derived the expression here. Tau max, right? Tau max equal to Bian, right? BIAN, right? BI max as 2, right? BI max. BI max and A and N. Yeah. B is equal to, B is what we have already substituted. But if you use the expression from here, okay, I max is epsilon max divided by R, right? B is epsilon max. AN divided by R, right? Because from the Ohm's law, right? I is V by R, right? So we have that in, you would get, we will substitute again the epsilon max, which is bar omega, right? Bar omega or bar 2f, something that is 2 pi bar f, right? So we are going to substitute epsilon max to this location, to this position, right? And so we have tau max equal B and B A N, or sort of we have to use the second equality. It's 2 pi bar F, right? And A and N divided by R, right? And yeah, we get everything there. You would get 2 pi, right? The constant in B square, right? A square N square, right? In F divided by R. Yeah, let's put all this value into, substitute everything into this expression. B is 0.5, I think, 0.5 Tesla, right? Let me check the question. Yeah, B is 0.5 Tesla. 0.5 Tesla. And times what is that?
A, right, which is 0.09 square meter. And what else? N, right, the number of turn, which is 8, right, turn. And then everything is squared, and F is 60 hertz. And divided by R, which is 12 ohm. Yeah, let's put it into the calculator. I'm not sure why they didn't share the technology. Yeah. Yeah. Let's use it in this way ปองพลนะครับพิมพ์ชื่อมาทวินนะครับที่ YouTube นะครับlet's go back to this one. And how could I see everything? เดี๋ยวนะครับให้มันแชร์กันดีกว่านะเพื่อว่าจะได้ข้อมูลเดียวกัน C3 technology. All right, 3T technology. Yes, I hope that they would share. There would be synchronization between all these. What happened? But no, still they don't synchronize each other. Yeah, no problem. So that I can see the number again. Okay, 2 pi here. 2 times pi, right? And times what happened? 2 times pi and BAN square, right? B is 0.5, A is 0.09, N is number 8, and square, right? 1. F, right? F is 60 divided by R, which is 12, right? So we get that and generate. It's 4.0715 approximation. 4.0715, and the unit for this is torque max is Newton meter, right? It's gonna be Newton meter. The product between Newton and meter. And yeah. Let's check whether it's correct or not. Yeah, it's all right there. Okay, 4.0715, actually 0412. All right, we have got everything, and that's the maximum torque that we need to apply in order to keep this generator to rotate, because it's derived from the maximum value for the current. All right, right there. Yeah, let's go ahead with the last. We have to finish at 14, right? We still have 40 minutes. Let's go, consider the last example in this chapter. เสียงอะไรทุกอย่างโอเคนะครับคาดว่านะครับไม่น่ามีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็โปรดบอกได้ครับมีปัญหาก็บอกได้เลยครับ right yeah, it's gonna be there in people in Zoom, right? Yeah. Yeah, now in this example, it's quite similar. It's taken from the book number 2, but the previous example is taken from another book. I think it's taken number 2 too.
the previous example is taken from example 20.5 in the book number 2, but this example is taken from exercise 20.5. Okay, exercise and example are different from each other. An AC generator is to have, okay, it's decided to have the maximum output of 300 volts, right? So it's Epsilon Max. Okay, that's what they would like to have. Okay, 31 and volt, right? In the area of the circular turn. So the shape of this coil is a circle. Okay, circle in shape, not sharp. The area of this coil is circle, and the area is a circle, right? A circle is 0.1 square meter, and resistance, okay, the internal resistance is 16 ohm, right? And the coil rotates in the magnetic field of 0.6. Okay, B is 0.6 Tesla, and frequency F, right, is not 60 anymore, it's 40 Hz, okay, which is hertz. And the axis of rotation is perpendicular again to the direction of the magnetic field. So let's say we have the vector B in this way, right? And our coil should be aligned in this way, right here. Okay, because the rotation axis, right, is made with 90 degree between the axis of rotation and the magnetic field B. Okay, and that's typical. Yeah, this is the typical setup for any generator. Okay, you usually no generator is gonna have magnetic field with any other angle apart from 90 degree. How many turns of Y should we have to the coil in order to produce the desired EMF? Okay, if you want to get 301 volts, okay, all right, you should apply you should find the number of turn, which is n, right, in this one. Okay, what is the value for n? The maximum current. Okay, in the second question, find the maximum current induced in the coil. So I max, what is that? And induced EMF as a function of time. Okay, it's quite different. It's quite close to each other, but it's a dependent version. It's epsilon t, right? And yeah, let's go ahead with that. Yeah, the thing here is you have n, right? So this is related to the epsilon max. So we have to use the formula for the epsilon max, right? The what is that? The epsilon max. Epsilon max is band omega, right? So let's go ahead with that. Epsilon max is band omega, right? And we know that omega is 2 pi f, right? So you have to leave that. Epsilon max is band and 2 pi f, right? So we move the constant to the front, 2 pi band f, right? So 2 pi band is
the magnetic field, right, which is the they have provided there, it's the 0.6 Tesla, right? 0.6 Tesla, and the area is 0.1. Okay, that's meant we don't have to go into the detail of the circle area formula, okay, because they have already provided the total area. We don't need to go to pi r square because they don't also provide the value of the radius, okay. A and then n, the number of turns, right? So n is what we don't know, right? We are gonna leave it n, right, like that. So we're gonna leave the alphabet n here, and f is 60 hertz, right? Oh, sorry, 40 hertz, right there. So actually, it's n equal Epsilon Max. That's the exact expression. 2 pi b n f, right? Yeah. Epsilon Max is 301 volts, right? That's the value we expect to get from this generator. And the next thing is 2 pi, right? And b is the magnetic field, which is 0.6 Tesla, right? And a is 0.1 square meter. And n, oh no, we don't have to because we move n to the left already. And next thing is f, which is 40 it's set, right? Yeah, here. And we are gonna move leave everything into this expression. We go with this in the this one, right? Yeah. 301 divided by 2 times pi times b 0.6 times a 0.1, right? And yeah, it's gonna be something like that. Yeah, and times 40, right? 40 hertz, and yeah, let's generate the result. It's 19.961. Okay, 19.961. 19.961 turns. Okay, but you can see that is impossible because n, okay, n should be an integer. Okay, n should be an integer. All right, so n should be a member of the set, right? The set symbol, right? And plus 2, right? It could not be negative. So the nearest integer to 19.96, what is that? Okay, what is the nearest integer? What is the nearest countable number to 19.961? You would see that n is actually 20 turns. Okay, just use this value because you cannot make the winding, okay, of the conductor for only 19.961. Okay, usually we have the integer, okay, the countable number for the number of turns, right? Because it's called number. Okay, it's not rational number. All right, we get n from this, and let's check whether the answer is correct or not. Otherwise, I'm gonna bring you to the wrong stuff. It's all right. 19.961 and number of turns is 20, and the current. Now we have to calculate the current, right?
the current is Imax, right? The maximum induced current is gonna be epsilon max, right? Epsilon max divided by R ข้อนี้นะครับ let me explain you a little bit if you go to the source of this example okay they didn't say 16 okay หนังสือผิดนะครับผมก็สอนแบบปีนึงละเนี่ยเพิ่งมาเช็คเมื่อเร็วๆนี้นะครับแล้วพบว่าอีกรอบหนึ่งครับผมก็พยายามทำโซลูชันนะครับสีน้ำเงินนี้ไว้ให้คุณนะครับแล้วปรากฏว่าไปเช็คหนังสือแล้วครับก็คราวที่แล้วก็ผิดนะครับก็คือปีที่แล้วไม่ใช่ผมผิดนะคือหนังสือเขาเขียนผิดมานะครับก็ช่วยไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปตามนั้นครับก็ตรงเนี้ยในหนังสือเขาจะไม่ใช่16โอห์มนะครับเขาจะเป็น I'm not sure but it's not 16 you can go to the book right แต่คำตอบเขาต้องการนะครับคำตอบนั่นคือเขาต้องการเนี่ยคำตอบเลข 18.8125 แล้วผมพบว่าผลฐานที่จะได้ค่านั้นนะครับต้องเป็น16นะผมก็เลยเปลี่ยนโจทย์ตรงนี้เป็น16นะเพื่อให้ได้คำตอบตามในหนังสือแต่หนังสือเขาเขียนผิดเขา 0.9 โอห์มหรือ 0.6 โอห์มซึ่งมันน้อยมากมันหาได้ยากมากครับโอเคค่าผลฐานขนาดนั้นโอเคyeah we get the resistance of 16 ohm right in yeah you just substitute epsilon max which is 301 and volts right and divided by R which is the resistance of what resistance of 16 ohm right you put it into the calculator again okay epsilon max is the value you just take this one okay otherwise you're gonna apply this one band omega band 2 pi f and blah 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 again okay and it's too complicated you may cannot exactly this value you may not get the exact value for these 301 volts okay it's something else okay but it's close to 301 but actually the desired value for the maximum induced EMF is simply epsilon max right? So you leave it 301 divided by 16 all right and 301 3201 by 16 right gonna be there yeah 1875 okay it's not approximation it's the exact value what is that จำไม่ได้ครับ1875 right 18 oh where is ไปไหนแล้ว1875 ampere okay and that's it for the current and the next thing is the induced EMF as a function of time so it's epsilon t right it's time to find the complete expression for the induced EMF so it's yeah it's it's the complete formula for this is going to be band omega sine omega t right in yeah it's actually epsilon max and sine of 2 pi ft right and if you go further epsilon t is going to be epsilon max is what they have provided they asked for 301 volts so we leave here 301 and sine of what even f is 40 times 2 is going to be 80 right so we would have only 80 pi right 80 pi t okay but don't leave it because we have calculator we're gonna use it to this one right not sure if we
Oh, this one. I have to use this one. Okay, no problem. 8d times pi, right? Let's generate it. Through 51.33, okay. It's 301, 301 psi, or what? 251. Oh, sorry. 251.33 NT, right? It's written in volts, right? That's the EMF as a function of time. Okay, this is the complete expression. Let me capture some information here because you are in this language in yeah, and in this computer. Let's check. Yeah, we have finished the second chapter, and if you have any question, just let me know. Okay, you have any question? If not, we're gonna go ahead on the next chapter, which is chapter number 4, right? นะครับก็ขอย้าย เลื่อนไปที่บทที่ 4 เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบทที่ 3 มันเดี๋ยวถ้าคุณผมไม่สอนพวกเรื่องเทอร์โมไดนามิกเดี๋ยวคุณขาดนะครับบทที่ 3 มันไฟฟ้าสลับมันก็จะคล้ายๆนะครับก็เป็นเรื่องราวว่าทำไมมีเรื่องมีกระแสสลับขึ้นมาบนโลกนี้นะครับโอเค alright we are gonna send it to this one, right? พระวินนะพระวินก็ capture มานะครับ and we will copy this one to the iCloud, right? To the iCloud in yeah, of my iCloud in it's number 4, right? Heat and gas. But why it doesn't appear? Why doesn't it appear? Yeah, here. In good note of yeah. In yeah, SCI. All right, we're gonna start the 4th chapter, which is the last chapter for this semester. Yeah, it's new thing. Okay, it's heat and gas. It's because this is a subject of physics, so we should not pay attention too much to. We should not pay too much attention to electricity. Okay, if you want to know something about electricity, just go to electrical engineering. Okay, and then you will get a lot of stuff there. The first quantity we will talk about in this in the 4th chapter is heat. Okay, heat is an abstract quantity. Okay, you cannot touch heat, but you can feel it. Okay, you can feel the heat. Okay, heat is another quantity that is invisible. Okay, cannot be seen. It cannot be seen by eyes. Okay, it's not a physical quantity. Temperature is also invisible quantity. Okay, it's another invisible quantity. Okay, these are the references. Okay, you can browse more information. Heat capacity, okay, is the first thing. Okay, Q blah blah blah. Latent heat, okay,
And next thing is heat transfer. Okay, if you study chemical engineering, I don't know about the people, the education of the people I don't know, in chemistry, okay, in faculty of science, but in engineering, if you choose the chemical engineering, you have to deal with this subject. Okay, there is clearly a subject about heat transfer, or even the mechanical engineering. If you decide to enroll yourself in faculty of engineering, there is a branch which is called mechanical engineering, and you have to pass or enter this subject, which is heat transfer. Okay, and we will consider another state which is called thermal equilibrium. Okay, when the heat is exchanged in both sides equally. And the next thing is the ideal gas model and its law. All right. We will talk about PV equal nRT. That's the basic formula. Okay, it's a classical formula. It has been discovered for a long time, for so many years. Okay, and nothing new. And this is the same exact formula that I have studied while I was in high school, like you. Pressure relation. It's the pressure relation to other quantities, for example, root mean square velocity of the gas molecules and average kinetic energy of thermal gas. Okay, all of this stuff will be seen again, okay, when you enter the bachelor degree, especially if you choose the major in chemical engineering. I don't know about the chemistry, okay, in the faculty of science, because I don't have any colleagues or classmates or any friend in faculty of science about chemistry. Internal energy of system. Oh, this is quite important. Even you are in mechanical engineering, there is a subject which is called air conditioner, and air conditioner has something to do with internal energy of system. The first law of thermodynamics, okay, is also important in industrial engineering, in mechanical engineering, and in chemical engineering. Okay, if you are like me, you want to go straight to electrical engineering, forget about that. Okay, we would not have any chance to deal with thermodynamics at all in electrical engineering, except that for special tasks you have to borrow the idea from that. Okay, if you are interested in mechanical or industrial engineering, you cannot avoid, okay, the topics of thermodynamics. Gas work. So it's a work that is done by gas. The application of thermodynamics. Okay, you can see the Carnot engine, the combustion engine, and so on. Okay, as I told you, if you fall in love with car, automotive, and something like that, okay, in the fossil generation, okay, the combustion engine car or automotive, you have to be fluent in thermodynamics if you want to work in research and development company in, I don't know whether we have in Thailand or, but in other countries, okay, they have development section, and if you want to design the engine, you have to deal with, you have to have the principle of thermodynamics, okay, because this is one of the things that is used to design the new way of engine. Okay, let's go ahead, because you just arrived at the high school level. Okay, the fundamental quantity when you talk about thermodynamics is heat. Okay, unfortunately, when we go like this, and we cannot see most of these quantities, whether electron or heat. Okay, both are invisible object
to us for human, but we can feel it. Okay, thermal energy is the random kinetic energy of the particle. Okay, full of text here. Usually, yeah, because okay, you may get used to the physics in Newtonian era, right? The thing in Newton movement, you can use or apply the basic formula V equal U plus AT. You can find the acceleration, you can find the initial speed. Okay, but that object is quite big. Okay, it's in the same scale as our hand. So you can find everything exactly. Okay, whether it's h equal ut 1 by 2 at square, whether it's v square equal u square plus 2as and so on. Okay, because those objects are quite big. But when we deal with something tiny, okay, that has tiny size, for example, electrons, okay, and we will talk about electrons later in the next semester. Okay, we will have the chapter of atomic model. Okay, we will deal with this thing. Okay, electron is very tiny particle. Ions, okay, is still tiny. Atom in the angstrom scale is 10 raised to the negative 10. Molecule is still tiny, 10 raised to negative 8 or something like that, 7. Okay, composing a system. Okay, those tiny particles cannot be easily analyzed by using the Newtonian physics. Okay, the V equal U plus AT, S equal UT plus 1 by 2 AT squared. Okay, it's not easy to apply those formula to these tiny particles. So the physicists have applied the new thing, okay, which is the theory that cannot control or determine the location or behavior of those tiny particles in the deterministic way. I don't understand whether, I'm not sure whether you have ever heard the word deterministic เป็นคำที่สูงขึ้นหน่อยนะสำหรับปริญญาตรีเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับก็คือการหาค่าต่างๆแบบเป๊ะๆโอเคไหมแบบชัดเจนได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือ deterministic okay, but we cannot do that. The way we can make the calculation of this particle related to this particle is in the random way. Okay, we use the statistic way, okay, to predict the behavior of this tiny particle because, okay, at this generation we don't have any device to observe these tiny particles easily. I don't know, maybe in the next 1,000 years, next 100 years, the human may have device to observe these tiny particles easily and exactly. So we may not use the random model for the kinetic energy of those particles anymore. Okay, here is thermal energy. Okay, everything here will be seen as random. We cannot go directly to each object because those objects are of very small size. Okay, are very tiny. Is thermal energy. Here is thermal energy in transit from a system at a temperature to a system that is in contact with at lower temperature. Okay, simply speaking, heat is the energy that is transferred from higher temperature system to a lower temperature system. Okay, any area that has higher temperature will transfer the heat, okay, to the area that has lower temperature. For example, if you see someone drinking coffee or you buy the hot tea, okay, a cup of hot tea from any shop, for example, is from the Starbucks or from the Amazon shop. Okay, they will give you the
a hot cup of coffee or tea, right? And when your hand touch it, okay, you will find that you get heat, okay, something hot from the tea mixed water or coffee mixed water, right? And you get the heat from that environment, and that's the basic way that we could observe, okay? But you cannot use your eye to see the heat, okay? You can only feel, you can only touch the heat, but we cannot see the heat particle by eyes, okay? Unfortunately. That's the way the human try to capture this effect in nature, and that's called a part of physics, okay? The scientist has realized this, and they formulate the theory as the heat. Okay, heat is the amount of energy that is exchanged between two objects, because that is the difference in temperature. Okay, if there is no difference in temperature, there will be no heat exchange. Okay, what else? If you live in a country that has very low temperature, there is snow, the temperature outside is around 5 degrees of Celsius, 0 degree of Celsius. If you get out of your home or residence, you will see that your energy is gonna transfer the heat from your body to the environment. Okay, heat is a form of energy, but it's energy in transit. Okay, it doesn't mean it's the energy that can be kept. No, it's not the case. Okay, energy is heat is the energy that will happen only when there is temperature difference, and that means the environments, two environments try to transfer the energy to each other. Usually there is energy transfer between two objects, and heat follows, and heat flows from the hotter one to the cooler one by random atom vibration. Okay. Okay, heat happens due to the vibration of atom. Okay, if we go into the detail, but we cannot keep atom one by one. Okay, what the human can do is to only observe randomly, and when the atom has absorbed the energy from something, they would have vibration, and those still vibrate, but it still stay inside the material. And when we touch the hot cup of tea or coffee, we will get the vibration energy from the atom, and that's why we get the heat. Okay, we use the symbol Q to represent the quantity of heat or the amount of energy to be transferred, okay, in terms of heat. Okay, simply speaking, Q is heat. Now you get used to this variable, and we will talk about heat later. All right, Q is not charge anymore. Okay, forget about that. Charge is used for only the first chapter. Q is not charge in Coulomb, but Q in this chapter is heat. But because heat is a kind of energy, so it should have the same energy, the same unit as the energy. So the SI unit for the heat is Joule. All right, it's okay. And let's go into the detail. Is there any other units for the heat? It depends. Okay, because we are in, okay, generally speaking, heat is the general quantity to many branches in science. Okay, for example, people in nutrition. For us in physics, we are gonna use the standard one. Okay, that is from the international conference, the standard international conference for the unit
that was built up in this world so many years ago. Okay, and that conference has taken place many years ago, and they agreed to use Joule, okay, in the story of physics. But there are also other branches of the education. For example, in nutrition, they would not use the same unit as us. In physics, they don't use Joule as the unit. I don't understand why. They would rather use 1 calorie, okay, the calorie unit. But there is a straight or direct relation between Joule and calorie. 1 calorie is approximately 4.186 Joule, and the calorie is defined as the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water, okay, from 14.5 to 15.5 degree of Celsius, okay. Well, the heat to raise the temperature of the water of 1 gram from other value may not be the same value of this one, 4.186 anymore, okay. But they prefer only this value. I don't understand why. Only 14.5 to 15.5, okay, 1 degree of Celsius of water, 1 gram. We need 4.186 Joule, okay, for us in physics. And that's the typical unit in many countries, okay. For example, when I was in Britain, I have lived in London for around 1.5 years. They would use the British unit, okay, for many things, for inches, for the feet, and so on, right? And in Great Britain, they have also their own unit. For example, it's called British Thermal Units, or the abbreviation or the acronym to this is the BTU. Okay, you may have ever heard this word, right? BTU. If you go with your father or your family to the air conditioner shop, and the air conditioner would be made with the advertisement of their ability to transfer the heat, okay, to get rid of the heat of that environment. And the unit for the amount of the heat is in here, in this one, BTU, okay. Even we are outside Great Britain, we still get the influence from the British system, okay, which is BTU, okay, BTU units, okay. If you go to the air conditioner shop and you talk with them in Joule, okay, they will not, very rare case, okay, in very rare case, they would be able to communicate with you in Joule, okay. They would use only the BTU unit, the British Thermal Unit, or BTU, defined as the quantity of heat required to raise the temperature, okay, of the water. 1 pound, okay, it's not 1 gram. 1 gram is in, I don't know, in chemistry or something like that, but it's not for us in physics. We are gonna talk about 1 kilogram in physics, right? But this one might be related to chemistry because they use the smaller unit for the mass, right? But in British system, they use pound, okay? They don't use kilogram at all, like the SI system. 1 pound of water, okay, same as calorie, 1 gram of water, but this one is 1 standard pound of water from 63 degree of Fahrenheit to 64 degree of Fahrenheit, okay. It doesn't mean let's raise the temperature of 1 degree of Celsius, okay. There is only 1 degree of Fahrenheit difference. It's not degree of Celsius, all right. The calorie used by nutritionists is called large calorie. Here it's not nutrition. It's the heat for nutrition is calorie with. Please note that this is the calorie with small c. Okay, small c. But this one is the calorie with capital C. So the time is over right now.
I have to finish the lecture. All right. Unfortunately, we just have been able to start the fourth chapter. So we're gonna leave at 14:20, right? You need to have 20 minutes of break. So see you tomorrow morning. All right. See you tomorrow morning. And there is no homework. Okay. Tomorrow we are gonna have some homework about the epsilon is bar omega psi omega t, or even the problem related to the fourth chapter heat. All right. สำหรับคนที่อยากให้อธิบายเป็นภาษาไทยนะครับสรุปเป็นภาษาไทยมีไหมเอ่ยเปิดไมค์บอกผมว่าถ้าต้องการให้อธิบายเป็นภาษาไทยสำหรับเลคเชอร์วันนี้ก็จะอธิบายให้นะครับif not then I would like to have also the break ชัยสิทธิ์ลพิษครับธนนัทครับต้องการให้อธิบายเป็นภาษาไทยซ้ำให้อีกรอบนะครับคนที่อยู่ที่ YouTube มีไหมเอ่ยต้องการให้ผมอธิบายเป็นภาษาไทยให้ไหมครับ or maybe I cannot hear you there is audio problem all right yeah is there any one who want to get the explanation in Thai เห็นไหมครับต้องการให้อธิบายเป็นภาษาไทยมีไหมครับ alright ผมไปเสียบแบตแน่นอนแต่มีปัญหานะครับเสียงโอเคนะครับก็ยังมีชัยสิทธิ์กับลพิษอยู่นะครับให้อธิบายไหมเอ่ยอธิบายก็ได้วันนี้นะครับที่เราเรียนนะครับเป็นภาษาไทยนะครับก็ประมาณนี้เราจะจบบทที่2กันเราจบบทที่2กันไปแล้วนะครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง generator นะครับ generator ก็ตรงนี้นะครับ electric generator เราเจอโจทย์2โจทย์นะครับก็อันนี้เขาบอกว่าเป็น AC generator นะครับก็จะได้รูปสัญญาณออกมาเป็นแบบไซนูซอยด์นะครับไซนูซอยด์ก็คือเป็นกราฟไซน์นั่นแหละก็คือคุณก็ทราบว่าสูตรของเอปซิลอนนะครับก็คือบาร์โอเมก้าไซน์โอเมก้าทีนะครับบาร์โอเมก้าไซน์โอเมก้าทีก็เป็นมันมีไซน์โอเมก้าเทอมใช่ไหมครับก็จะเป็นไซนูซอยด์นะครับสัญญาณไซนูซอยด์ไปทีนี้เขาให้ค่า A มา area นะครับแล้วก็ total resistance นะครับก็คือค่าความต้านทานภายในนะครับแล้วก็ขดลวดครับหมุนด้วยความเร็วด้วยในสนามแม่เหล็ก 0.5 เทสลาครับก็มีความถี่ในการหมุนนะครับ60รอบต่อวินาทีนะครับก็คือโอเมก้าสามารถแปลงหาได้จาก F นะครับแล้วก็แกนของการหมุนนะครับตั้งฉากกับทิศทางสนามแม่เหล็กแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเขาให้หาค่านะครับศักไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นนะครับมากที่สุดนะครับ Epsilon Max ในที่นี้นะครับก็เราก็สามารถหาได้เป็น Epsilon ห้อย Max นะครับแล้วก็Maximum Induced Current ครับก็คือ I Max นะครับหาจาก Epsilon Max อีกทีแล้วก็ Induced Emf นะครับ Epsilon T นะครับหา Current IT พวกนี้นะครับที่เป็นฟังก์ชันกับเวลาครับก็หา Maximum Torque ด้วย Torque มากที่สุดที่จะสามารถบิดทำให้ Generator นี้หมุนได้ครับถ้าเกิดเราต้องการหมุนครับใช้งานกับมันในกรณีที่ทำมันเป็นมอเตอร์นะครับเห็นไหมถ้าสูตรของมอเตอร์ก็เป็นทอร์กเบียนใช่ไหมทอร์กเบียนไซน์โอเมก้าทีนะครับก็ต้องเป็นตรงนั้นไปนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับที่
เราผ่านมาครับก็สูตรแรกนะครับหา Epsilon Max ก็คือบาร์โอเมก้านะครับไม่มีไซน์โอเมก้านะเพราะเป็นค่ามากที่สุดคุณก็เปลี่ยนโอเมก้าเป็น2 pi f นะครับก็จะได้เท่านี้นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปครับส่วน Imax ก็หามาจากกฎของโอห์มนะครับเขียนมา Imax เท่ากับ Epsilon Max ส่วน R นะครับคุณก็จะได้ค่ากระแสไปส่วนEpsilon T นะครับก็คือบาร์โอเมก้าไซน์โอเมก้า T ครับโอเมก้าก็2 pi f คุณก็แทนค่าลงไปครับIT ก็หามาจาก Epsilon T อีกทีหนึ่งครับเอาหารด้วย R นะครับค่าตัวต้านทานก็ไม่มีอะไรครับเอา R ไปหารตรง magnitude ก็ได้ครับส่วน Torque Max ก็เป็นสูตรของเบียนใช่ไหมแต่เบียนไซน์เซต้าไซน์เซต้ามากสุดก็คือไซน์เป็น1ครับก็ใส่ค่าลงไปนะครับจากนั้นก็จะได้ค่าอันนี้มาส่วนโจทย์ที่2นะครับก็คือเป็นเจเนเรเตอร์เช่นเดียวกันนะครับเจเนเรเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร Epsilon Max เนาะเขาถามอะไรวะเขาถามจำนวนขดลวดเขาถามจำนวนกระแสมากสุดเขาถาม Induce Emf ที่เป็นฟังก์ชันกับเวลานะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็แทนค่าไปนะครับก็ใช้สูตรเขาต้องการให้เจเนเรเตอร์นี้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่แรงดัน301โวลต์ใช่ไหมเราก็ Epsilon Max เท่ากับบาร์โอเมก้าไปนะครับแล้วก็ต้องการหา n ใช่ไหมแล้วก็ย้าย BA แล้วก็โอเมก้าไปอยู่ทางซ้ายครับก็เป็นต้องการหา n ก็ Epsilon Max หารด้วย BA โอเมก้านะครับโอเมก้าก็เป็น2 pi f เช่นเดิมครับก็จะค่อยแทนค่า Epsilon Max 301ต้องการ B 0.6 เทสลาครับn B A N ด้วยนะรู้สึกนะครับตรงนี้ผมเขียนoh sorry it's not N it's not N it's A right อันนี้ A นะครับ area นะก็แทนพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ F 40 Hz โจทย์ข้อนี้ก็จะได้เป็นเลขทศนิยมครับเพราะเลขหารกันแล้วคุณก็ราวมันครับก็คือพามันไปสู่จำนวนนับที่ใกล้ที่สุดนะครับในที่นี้ก็เป็น20ขดลวดครับแล้วก็ Epsilon Max เอามาหารด้วยตัวต้านทานครับก็จะเป็นค่ากระแสนะครับก็ Epsilon Max เขาต้องการ301แล้วตัวค่าตัวต้านทานเขาให้มา16ครับก็จะเป็น 1.875 เป๊ะๆไม่ต้องประมาณครับก็ Epsilon T นะครับก็หา Epsilon จาก Epsilon Max นะครับที่เป็นฟังก์ชันของเวลาแล้วก็บาร์โอเมก้านั่นเองครับโอเคมาประมาณนั้นธนกรนี่ห้อง5มารอแล้วก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็Epsilon T 300ไซน์นะครับก็ได้ไปค่านี้แล้วก็เราขึ้นบทที่4กันนะครับบทที่4ก็จะเป็นเรื่อง heat นะครับเรื่อง heat เรื่องแรกนะครับก็จะกล่าวถึงหัวข้อต่างๆนะที่คุณจะพบในบทที่4นะครับก็วันนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับห้อง4นะครับพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับในบทที่4นะครับแล้วก็สำหรับห้อง5นะครับโปรดรอสักครู่นะ14:20นะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับผมจะไม่ออกนะ YouTube ก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ YouTube ต่อเนื่องไปเลย604 605นะครับ YouTube ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันครับ
All right โอเคครับ good afternoon yep 20 good afternoon everybody welcome you to SCI33205 which is physics number 4 we will continue our second chapter, right, which is magnetism and electricity. I think today we would finish the second chapter, and then we will start our fourth chapter. We will skip the third chapter, which is alternating current. All right, because the topic is quite related to this one, and we are running out of time. We need to consider the more important chapter, which is chapter number 4. Okay, here you have seen the expression, right, for the magnetic flux, right? It's epsilon is bar omega sine omega t, right? ก็คุณก็สามารถเรียกว่าอะไรคุณก็สามารถพิมพ์ชื่อกันมาได้เลยนะครับที่ตัว text นะครับก็ถัดจากอันนี้นะครับก็เป็นธนกรเนาะปองพลเขา604ไปนะครับธนกร605มาเรื่อยๆนะครับสุภวิทย์ครับพฤตินันท์แล้วก็พันธรนะครับก็จะใช้เซสชั่นเดียวต่อเนื่องกันไปเลยนะครับที่ YouTube อะไรก็ตามนะครับถ้าใครจะไปอยู่ที่ YouTube ก็ช่วยบอกนิดนึงว่าเป็น605ครับเห็นไหมจะได้ทราบกันว่ามันแตกต่างกันเช่นไรนะครับ alright we นัทวินกรมาแล้วนะครับโอเคมามีคนอื่นไหมไม่มีอีกแล้วนะครับ so let's continue our story in the second chapter yeah it's bar omega sine omega t and we have epsilon max equal to bar omega. Okay, and if you go ahead with this, you know that omega is 2 pi f, and if you substitute 2 pi f into this one, you พิรทัศน์ภสิทธิ์ right, yeah, if you substitute 2 pi f into this expression, you're gonna have epsilon max equal 2 pi and then bar f. All right, that's the expression we would have. Yeah now ก็605นะครับเข้ามาก็สามารถพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับที่ตรงไหนครับ text ตรงนี้นะครับแค่มาณัฐวินพิมพ์มาล่าสุดนะครับณัฐวินพิมพ์มาล่าสุด alright any idea more นะครับ what else this one, right? Yeah, the current the induced emf can be represented in sinusoidal, right? If you use the two slip links for each side of the conductor, you would have the
complete sinusoid waveform, right? And yeah, if you have single loop, it's gonna be only bar, okay, without capital N, the number of turn when the number of turn is sent is 1. Now we consider the first example. All right, the first example regarding the electric generator. Okay, we assume that the electric generator uses the two slip rings. So the formula bar omega psi omega t is still valid. Okay, still holds. Yeah, and that's the case. We will use it in here in this example. An AC generator consists of 8 turns of Y. So we have the first variable. Here n is number 8, right? It's TUNS, right? 8 turns. What else? The each loop, okay, each conductor loop lasts the area or has the area of C. ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้มากด permission อย่างนี้ทุกครั้งเลยครับน่าจะตอนแรกๆเลยมันคุณกดล็อกอินแล้วก็เข้ามากันได้เลยนะครับ YouTube นี้ไม่มีนะครับ YouTube นี้ก็ไม่มีเช่นกันไม่มี All right. Nothing all right ปาฏิหาริย์ที่พิมพ์มาครับปาฏิหาริย์นะครับคนล่าสุด Okay. The next one is A, right? A is 0.09, and of course when they use the connector, right, and they make the winding, and yeah, this seems to be a resistor, right? And because it's made of copper, and R for this case is 12 ohm. Okay, it's 12 ohm, and the coil rotates in a magnetic field of 0.5 Tesla, and rotation speed is controlled by this value, which is 60 hertz. All right, 60 hertz. If you want to see it in terms of angular velocity, angular speed, you have to convert it by using the omega equal 2 pi f formula, right? When they have provided f as 60, right? Let's do it. Omega is 2 pi f, and if you substitute f as 60, you're gonna have 120 pi and hertz, right? And yeah, that's the angular speed, right? It's no, sorry for that. It's not hertz. It's rad per sec, right? Rad per sec. All right, it's not that case. Okay, yeah, it's rad per sec in yeah. If you want to go into detail, just leave it in the calculator. Let's say we go to the calculator. To 120 pi, right? 120 pi. 120 times pi, right? Done. Generate. It will be 376.99. Approximately 376.99 rad per second. Now is expressed in decimal number
76.99. And the question is find the maximum induced EMF. So what quantity is that? They ask us about epsilon max. What is that, right? Epsilon max, and what is the maximum induced current? It's going to be I max. All right, what is that value? And determine the induced EMF and current as functions of time. So they ask us about epsilon t and current IT. Okay, what is that? And what maximum torque must be applied to keep the coil turning if we change this generator to be a motor? Okay, we don't want to insert the mechanical energy into this one, and we would like to use the use it as a motor. We want to insert the current into this one, and we want to get the physical energy in terms of torque, right, from this generator. We will use it in the opposite way. Okay, we want to use the generator as the motor. And then what no, we still use it as the generator, but they asked us about if we want to start to rotate this generator, what is the value of maximum torque we could apply. But it's like we use it as the motor. Okay, if we in order to conquer this torque, this to make this generator rotate, we should have more torque than the torque that is divided by this generator in motor functionality. Okay, if we use it as motor, we should need a torque that is greater than that value. Okay, so that we can start to rotate it. Yeah. Now we have to calculate it, right? The maximum induced EMF. It's epsilon max, right? It's epsilon max. So we formulate the expression for epsilon max. So it's bar omega, right? Bar omega, right? If we talk about epsilon t, is going to be bar omega sine omega t, but this is only epsilon max. So let's go ahead with that. And as we know, omega is 2 pi f, as we have here. So we're going to have 2 pi bar f in 2 pi times bar b. B is 0.5 Tesla. 0.5 Tesla. A area is 0.09 square meter. And what else? The number of turns, right? They have provided also the value of number of turns, which is 8, right? In this case, is equal to 8. All right. So we will substitute 8 turn. And F is the frequency, which is 60 hertz, right? 60 Hz. All right, and we will put it into all right. Yeah. Tell me how. To the calculator. It's over there, right? 2 pi, right? 2
times pi times 0.5 times 0.09 square meter times f, right? No, time in this number 8, and f is 60, right? 60 hertz. So we leave it and we go to the calculator. It's 135, okay? 135.72. 135.72. Where is that? Right here. 135.72, and the unit for it is volt. All right. Yeah, and that's it for the first question, for the first quantity. Let's check whether it's correct or not. Here, okay, 135.72, 71680. The next thing is Imax, right? So Imax, let's consider the triangle by Georg's ohm, right? It's VIR. All right. In if you want to find I, you just hide this position. Okay, you will get the ratio between V and R, but V in this scenario is seen as epsilon, right? And if you want to find epsilon max, I max, right? I max will be V max 2, which is epsilon max in this scenario, epsilon max, and divided by R, right? And what you know is here, right, which is epsilon max, and you just go ahead simply by using this value, which is using this value 135.72 volt divided by they have provided 12 ohm, right? 12 ohm right here, and we would get some value. This one divided by 12, done, generate 11.310. Okay, it's equal to 11.310. The unit for D is ampere. All right, and yeah, that's it for the Imax. And here for the epsilon max, they asked us further about epsilon t and it and top max, right? Epsilon t, let's consider it. Epsilon t is gonna be bar omega psi omega t, right? And it's equal to actually epsilon max and psi 2 pi f, and we substitute omega by 2 pi f t, right? And if you, as you know, epsilon max is 135.72, 35.72, and psi here is when your f is 60, you're gonna have 120 pi t, right? And as we know, omega, we have calculated 376.99, right? So we would have that 376.99 t, right? And the unit for the epsilon is going to be volt, right? And that's it for the third quantity. And let's consider the fourth one, which is the current as a function of time, it. Current
as a function of time it is gonna be it's band 2, right? Band omega, but it's divided by r, right? Because it is epsilon t by r, right? Okay, it's epsilon t by r, and you have here the band omega psi omega t, right? And if you substitute everything, and you here you can see that this is this is r, right? And this one is actually the I max, so we will simply say I max in psi omega t, all right? And if you don't like, you may substitute it directly, omega, which is 376.99. so if you substitute I max, okay, as we have got before, 11.31, and psi of this angular speed 11.31, and t, okay. And here the unit for the current is ampere. We got the fourth answer to this one, and we still have one remaining quantity to determine. That's the torque max, right? Torque max is like in motor, right? We have to conquer, okay, to have more torque than this value so that the generator can be turned. All right, torque max is bian psi theta, all right, but maximization will take place with two reasons. The first reason is that psi theta is equal to 1, right? And the second reason is that I should be the maximum value, should be its maximum value, okay, which is the I max in this case. So we got this. We can go ahead with this expression. B is the magnetic field, right? So B is B, right? In torque max is B, right? B is B, okay, and I, the current, the I max is over here, which is the epsilon max divided by R, okay, and you know that epsilon max is equal to epsilon max is B A N band omega, right, and divided by R, right? Band omega divided by R, right? That's the I max, right? Epsilon max by R, and Bn A, right? The next one is N, and then we don't have to write down psi theta because we want to get maximization, maximum value when psi theta is 1, and we combine all this term together, okay? All this term, we have B square, right? A square, N square, right? And omega is 2 pi f, right? 2 pi f, and everything is divided by R. It's over there, right? And yeah, 2 pi first, okay, 2 pi, and B, right? B is 0. I don't know. ทำไมอันนี้เขาไม่ขึ้นนะไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ไม่ยอมแชร์ให้ alright, it's M605, yeah, they should share the slide to us.
B, right? Yeah, B. B is the induced magnetic flux, which is 0.6, right, in this scenario. Oh, no. It's 0.8 in the first example, right? It's 0.5, sorry, not 0.6. 0.5 Tesla. A, the area, which is 0.09 square meter, and the number of turns, which is number 8. Right, and here will be all these three terms should be square, right? And times F by R, right? F is 60 Hertz divided by R, which is 12 ohm. 12 ohm. All right, and yeah, what else? We get that in 2 pi. Okay, we will substitute everything into the calculator. Yeah. 2 times pi times something that needs to be squared, right? Needs to be squared. 0.5 times 0.09 times 8 turn, and then with the power of 2 times 60 divided by 12, which is actually number 5, generated. It's equal to 4.07. 4.0715, I think, yeah. 4.0715, yeah. And this is the is the torque, right? The angular force, the angular moment. So it's going to be Newton times meter. All right, we have finished the first example regarding the generator, AC generator, right? And talkback is that value. Okay, you should apply at least these values for 0.07 Newton meter, and if you leave it like 5 Newton meter, you would be able to rotate the motor. All right, now we arrive at the second example to this one. Okay, this example is taken from exercise 20.5 in the book number 2, and this one is taken from the example 20.5 from the book number 2 too, right? But it's different, not exercise. Okay. Here we would rather the problem in exercise which doesn't provide any detailed solution. Okay, they just provide a single solution. They didn't give us the detail. So in this one, I would say that there is a mistake in the book. Okay, I'm not sure whether when they have the newer edition of this book, they would already correct this information. Okay, the problem is that the question in this one, okay, exercise 20.5, provides the value of resistance of 0.8 or 0.9 ohm. Okay, and after I have used it, we cannot get the exact solution answer to the induced Emf as a function. The maximum current, okay, we would not get the correct answer. So
I have tried to make analysis several times, and I found that the resistance of what they provide is incorrect. Okay, it should be 16. So this is the value that is corrected already. And in the last year, your elder classmate, your elder colleagues have faced with the problem this one as too, right? And I found at the end that the resistance should be 16 ohm. Okay, and now you don't have to worry about that. Okay, I have corrected it already to you. Okay, AC generator is designed to have a maximum output of 300 volts in each circular turn of Y has an area of 0.1 square meter. Okay, this is the Epsilon Max. That's the value we would like to have. Okay, 301 volts. And each turn of the conductor involves 0.1 square meter. So area of circle is 0.1 square meter. All right, and the resistance of this turn is 16 ohm. So the conductor has the resistance of 16 ohm, right? And the coil rotates in a magnetic field of 0.6, so B is 0.6 Tesla. And frequency of 40 hertz, so F is 40 round per second, right? It's set. All right. With the axis of rotation perpendicular to the direction of the magnetic field, what does that mean? It means if you have a magnetic field in this direction, and here you have the conductor like this, and the axis of rotation is going to be somewhere here, right? And the axis of rotation would make 90 degrees, okay, to each other like this. Okay, and the first question, we arrive at the first question: how many turns of Y should the coil have? Okay, when I draw only a single loop or single turn here, it doesn't mean that this conductor has only a single turn. Okay, they have so many turns of Y. All right. Yeah. So now let's start the first one. What is the value of N in this scenario? And maximum current induced in the coil. So what is the value of Imax? What is that? And the next thing is induced Emf as a function of time. So what is epsilon t? How does it look like? Okay. Yeah, now let's start determine the number n's. Produce the desired EMF. So what the value we would like to get is epsilon max, right? So epsilon max is the desired value, but epsilon max is band omega, right? Band omega. And if you would like to find the number of turns, which is the variable capital N here, you have to move everything except N to the left hand side. So N is gonna be epsilon max divided by B and A, right? And omega. And if you substitute the expression of omega, which is 2 pi f, we are gonna have epsilon max divided by bar, right? Bar and 2 pi f, right? You can move 2 pi in front of BA, and yeah, that's it. We got epsilon max, which is okay. The desired value for epsilon max is 301, so we leave it 301 volts. Okay, divided by B, which is the value for
magnetic field, which is 0.6 Tesla. The area is 0.1 square meter. 0.1 square meter. And what else? 2 pi, right? And F is 60 hertz, right? Yeah, right there. And you leave this into the calculator, right? You leave this into the calculator, you get it. What is that? Here. Right. Yeah. No. Yeah. 301 divided by B, which is 0.6 times 0.1 times 2 and pi times 40, right? 40 hertz per second. And then we generated, we get 19.961. All right. This is 19.961 turn, right? But my God, we cannot use that. All right, because the number of turns for any conductor loop should be an integer. All right, you know that, right? The number of turns of any conductor loop should be an integer, should be a countable value. But 19.961 is not the value. We cannot say it's an integer, right? It's not an integer, so we should leave it. We should round or change it to the nearest integer. Should we select 19? No, because 19 is not the closest integer to this one. The closest integer to this one is 20, right? It should be 20 turn, right? So the answer is 20 turns. All right, it should not be 19, okay, because 20 is closer to this value than 19. All right, yeah. Now let's get into the next question. Imax, right? Imax. Okay, now we draw the Ohm's law again, the triangle by Ohm's, which is 3 I R. And if you want to find Imax, so it should be Imax like this. And Imax can be found by hiding the variable I. Okay, just forget about I. You will get the V above and R at the bottom. So it's the ratio between V and R, right? It's V and R. But V in this case should be also V max. And V max doesn't exist, okay? We have only Epsilon Max, so we are going to use the Epsilon Max value instead of V max and divided by R, right? In yeah, we would leave it Epsilon Max as the desired voltage is 301, right? 301 volts by R, which is a resistor. Resistor here is 16 ohm, right? We got 16 ohm right there, and we make a calculation. 301 by 16 is 18.812. Okay, it's equal to 18.812, and the current the unit for this is ampere, right? Yeah, and that's the current in this scenario. All right, that's the Imax. Okay, and the last one is the induced EMF, right?
induced EMF as a function of time, so it's epsilon t. Epsilon t actually could be found from the basic formula, which is the bar omega sine omega t, right? Bar omega sine omega t, right? Yeah. Or if you don't like this, okay, because we have an information about bar omega before, which is epsilon max, so it can be written as epsilon max psi. Of course, omega is 2 pi f, right? 2 pi f t, and in this case is 40, so we would have here 80 pi, right? 80 pi and t, right? So we're gonna have 301, right, which is the value for epsilon max, and psi 80 pi times t, right? And if you put 80 pi into the calculator, you leave it right here, 80 times pi, 80 times pi, 351.33, okay, 251.33. Yeah, oh no, so for that we have to write down first the magnitude, which is 301 psi 251.33 251.33 t, and the unit for the induced EMF is going to be volt, right, which is a kind of voltage. Okay, now we have finished the second example. It's something about generator, AC generator that has two slip links. Okay, it's a complete sine wave, and be able to remember is bar omega. Okay, bar omega sine omega t. All right. มีคำถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับตรงนี้ครับมีคำถามไหมเอ่ยครับถ้าไม่มีอะไรเราก็จะขึ้นบทที่4ของเรานะครับบทที่4นะเดี๋ยวผมส่งไฟล์ไปให้คุณครับเห็นไหมครับมีคำถามติดตรงไหนไหมเสียงไมค์ผมออกปกติไหมครับเสียงออดิโอนะครับใช้ได้นะครับ605, right? I have to leave the fourth lecture to you, right? Heat and gas, right? This one. Right. Copy. Oh no, we have to new, right? Okay, this one is, sorry, this is M604 and 02.09.2021, right? But for you, we would have a new file, which is this one, iCloud, this one, yes, yeah, and we have to change the name a little bit because this is M605. Fine. All right. Oh no. 605 this one. All right, here นะครับเราขึ้นบทใหม่นะครับwe arrive at the next chapter, which is not the third chapter, it's the fourth chapter here. Okay, the topic of this chapter is heat and gas. All right, it's heat and gas. เดี๋ยวนะครับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับขอ
เขาว่าไงจะขึ้นบทที่4ให้เราไหมครับ alright ขึ้นไหมเลยยังไม่ยอมขึ้นบทที่4ให้ไม่เป็นไรครับ alright นะครับการบ้านนะครับการบ้านที่คุณทำมากันนะครับก็ค่อนข้างถูกนะก็เรียกว่าสร้างสรรค์ดีนะครับก็คือไปหาโจทย์ข้างนอกกันนะครับแต่ว่าผมก็เน้นย้ำไว้นิดนึงว่าไอเดลต้าของ Faraday's induction law นะครับมันจะเป็น final state final state ลบกับ initial state นะครับโอเคไหมก็จะพยายามตรวจแล้วส่งผลลัพธ์ให้นะครับถ้าเจ้าตัวอยากทราบนะว่าผิดตรงไหนนะครับจะได้ปรับปรุงครับข้อสอบก็ผมก็ทราบแนวอยู่แล้วคล้ายๆกับกลางภาคครับโอเคมาyeah we arrive at the fourth chapter which is something about thermodynamics okay thermodynamics is a major field in science or even in engineering okay several branches in engineering have to deal with this topic okay heat and gas. The first one is heat okay the quantity about it's heat okay that's the basic unit the basic quantity that we should first know all right if you don't know about heat so we can't do anything yeah heat is the first quantity we have to consider and the next one is the temperature okay this is another quantity too right it's not energy temperature is a level like the height okay of your body you are tall and you have the height it's like that okay temperature is like the height of your body and heat is like the mass okay mass of your body okay and heat capacity is the specific value that we want to change the phase okay you know that there are 3 phases actually there are 5 phases but let's consider only the basic 3 phases okay 3 states the first one is liquid right you have liquid form for ตอนนี้เหลือแค่4คนนะyou have the liquid form to any substance right you have the solid form for any substance right and you have the gas form right which is a very light version okay and the way how the molecule or the atom form up as the substance depends on the forces between those particles whether it's the force is strong or it's weak all right and heat transfer latent heat is the way that we would like to increase the temperature of any substance right and you don't have to memorize the heat the specific heat constant and so on it's provided in the table heat transfer okay is another topic okay if you are interested in engineering there are several branches like spanning from civil engineering mechanical engineering electrical engineering industrial engineering or even nowadays they have biomedical engineering and many branches in engineering okay but few of them okay few of those branches may require the knowledge of heat transfer all right in terms of even the word transportation heat transfer is the topic that we will study how we deliver the heat okay which is the basic quantity in this chapter to another location right and we will talk about the thermal equilibrium when both environments okay have reached the same value for the temperature so and that's what we want to say
That's what we would say we are in thermal equilibrium. Okay, when the temperature on both sides are equal or the same. So ideal gas model and its law. All right, here you would see the relation between pressure, volume, and temperature, and so on. And we would have the basic formula, which is PV equal in RT, right? And it's the number. Okay. In the first 4 topics, you will deal with solid or liquid form mainly. Okay. And after that, you will have to consider the gas phase, okay, which is a lighter version of any substance. The forces between those molecules are quite weak. Okay, pressure relation. Here we have PV and RT, and pressure relation is the way of to observe the relationship between average speed of many gas molecules. Of course, we have many molecules of the gas, but and all of them would not have the same speed. We assume that there is an average value, which is called root mean square value, and with that we could find the behavior of the gas molecules, and finally we could have the average kinetic energy of the thermal gas. All right. Well, the next thing is the internal energy of the system. Well, this is quite important if you study chemical engineering in the first law of thermodynamics. So this is quite important. And this will give you the basic principle in thermodynamics. We will talk about gas work. Okay, this will show you how we apply thermodynamics to several applications. And the application of thermodynamics itself, we will talk about Carnot engine, okay, which is the simplest version of engine, okay, that uses the relation of the gas model, okay. And if you are interested in automotive engineering, okay, to design a car, to design an engine, if you fall in love with that, okay, I would say it will be oblique soon, okay. It will not get so much attention anymore. The world has transformed itself to the electric vehicle, so we will not use the combustion engine anymore. But during my father age, my grandfather age, or even nowadays in Thailand, okay, because we are quite slower than other countries, we still use so much. We still have some plans in the use of combustion engine, but yeah, in the combustion engine, we have to know something about thermodynamics. Okay, if you wanna design the combustion engine, you need to know the what's going on in thermodynamics. Otherwise, you cannot make the design of the new engine. All right, that's the basic tool. So let's consider the basic units, basic quantity. เราเท่าไหร่นะเลิกกันที่ 4 โมงใช่ไหมครับก็จะหยุดที่ 40 นะครับก็จะเหลือ26 นาทีนะประมาณครึ่งชั่วโมงโอเค Okay, the first quantity is heat, right? Heat is thermal energy, and it's a random kinetic energy of the particles. So it's, kinetic energy, right? It's 1/2 mv square, right? But that formula is valid for each particle, right? And when we talk about gas or liquid or solid, okay, we have a very, very, very large number of molecules or atoms or particles inside that substance, right? And yeah, because the size of those tiny or particle is very, very small or is tiny, so we have to
use the new way to make the analysis. Okay, in first 2 years in your high school, you faced with Newtonian physics, right? You get used to the formula V equal U plus AT, right? You get that formula. You have seen the formula of S equal UT plus 1 by 2 AT square, right? That's the formula for Newtonian physics, okay? What is the meaning of Newtonian physics? It means the physics that you consider the object that is considerable, okay? The size is small, but it's not too small, okay? For example, if you pick up a piece of stone, okay, it's still visible, okay? You can see it by eyes, and when we deal with something very, very tiny, for example, electrons, ions, or atoms, or molecules, we cannot use or we cannot apply the Newtonian physics, okay? The physics rule proposed by Newton, Sir Isaac Newton. Because these particles are very tiny, we cannot measure the velocity of each particle easily, right? You cannot see it by eyes. You have to observe somehow in the indirect way, okay? The way is not straightforward. Yeah, and you just observe it. Yeah, in that case, we cannot find the concrete way for the value of the speed, velocity of each tiny particle. We have to, okay, because it's too tiny, we cannot observe it. We use the random way, okay, to predict the energy and so on of those tiny particles. Okay, now let's talk about the next quality, which is heat. Okay, heat is thermal energy, okay, in transit from a system, okay, at or aggregate of electrons, ions, and atoms, okay, at a temperature to a system that is in contact with at lower temperature. Okay, the sentence is quite long, but don't worry about it. Simply speaking, heat is the energy that is transformed, that is transferred from a place that has higher energy to another place that has lower energy. Okay, heat will take place from higher energy location to lower energy location. Okay, and that's the way. And now let's go to the next thing. Heat is the amount of energy that is exchanged between two objects because of difference in their temperatures. If you cannot remember, if you cannot see it easily, let's imagine that if you go to the shop and I don't know whether at your age do you usually drink the coffee ทุกคนปกติดื่มกาแฟไหมครับดื่มกันไหมเอ่ยเหลือกี่คนเหลือนนทกรกับปานทัศน์ปกติคุณเริ่มดื่มกาแฟกันแล้วหรือยังครับดื่มไหมเอ่ย if not then let's say tea. Okay, I'm not sure whether you have ever everybody should have drunk has ever drunk the tea, right? So let's consider the hot tea. Okay, if you order it from any shop or if you make it at your own house or at your own residence, of course it's hot, right? And if you pour the water into the glass, okay, with a piece of tea, okay, a bag of tea, and you get the tea, but the water is still hot and the tea is hot, simply speaking. And if you use your hand to touch the cup of tea, okay, at that moment, okay, there will be heat transferred from the cup of the tea to your hands, okay, to your fingers. And yeah, heat is a form of energy, but it's energy in transit. It's unlike several kind of energy. For example, if you have the water at a higher level, it's called
potential energy, right? Potential energy is the energy that is kept into that system. But heat is different. Heat is the energy that start from one point to another point. Okay, if both points have the same temperature, there will be no energy exchange. Okay, in terms of heat anymore, and yeah, and that's the meaning of heat. Yeah, you will get heat as soon as the cup of the tea is higher than your body temperature. Okay, whenever the temperature in your body is it's impossible. Whenever the temperature of the cup of the tea is the same as the temperature in your body, there will be no heat exchange anymore. Okay, usually there is energy transfer between two objects, and heat follows from the hotter one to the cooler one by random atom vibrations. Okay, you may not completely know why or how there is heat. Okay, you know that if you go into the basic idea of anything, okay, let's say it's the small enough model, which is the atom. Okay, but actually if you go to the next semester, there is another level of tiny particle when we want to observe them. Okay, it's called particle physics or in standard model. Okay, yeah, one of that is electron. Okay, electron is the smallest units in that standard model, but we will talk about that later in the next semester if we have a chance. Okay, in the basic model we have the atom, right? And if we throw away the energy to any atom, the atom will make vibration, and yeah, the vibration is a kind of energy. And if you use your hand to touch the cup of the tea, the vibration of the atom in the water in the cup is going to be transferred to your hands, and that's why you get heat at your hand. Okay, we use now. Let's talk about the mathematics in order to solve of determine some quantity. Okay, the equation in physics at this level in high school, okay, might not be so difficult. Okay, because you are in the early stage. So the quantity that we would use when we talk about heat is Q. Okay, let's forget the chart. Okay, we also use the letter Q for the chart too, right? Previously in the first chapter, but forget about that. Q in that case is chart, and the unit of chart is coulomb, right? But this one Q is used again, but to represent something else, which is heat. Okay, and the unit of heat is joule. Okay, it's joule. It's not something else. Okay, because heat is a kind of energy, and usually we know that the energy has the unit in terms of joule, right? Yeah. Joule is the SI unit for any energy, and of course heat too. And other units apart from joule that is used in many areas, okay, in science, is called the first one is small calorie. Okay, small calorie is defined as the amount of heat. Okay, let's talk about it. 1 calorie is 4.186 joule. Okay, you may have a chance to remember it's approximately 4.2 joule. Okay, but how could we form up the amount of 1 calorie? 1 calorie is defined as the amount of heat or energy required to raise, okay, to increase the temperature of 1 gram of water, from
14.5 degree of Celsius to 15.5 degree of Celsius. Okay, well, I would say that the amount of the heat when you want to increase the temperature of anything, for example, water, from a certain point to a certain point might not be the same. Okay, you may spend more heat in order to increase the energy from 68 to 69, for example. Okay, you may have to put more energy to that that situation. But for 15 to for 14.5 to 15.5, the scientist has tried to increase the water temperature of 1 gram. And they found that it requires 4.186 joule. Okay, and that's the first way apart from joule to be represented as the unit of the heat. The second one is BTU, or British Thermal Unit. All right, everything is considered in British system. Okay, which is quite different from other parts in the world. Okay, and you may ask me why should the world have the British system? Okay, if you take a look at the map, the Great Britain, the United Kingdom is separately by sea. Okay, from other parts of the world. It's like an insular, but it's a big insular. So when the people live in their own area, they build up their own system in order to measure quantity, in order to deal with many things. So they are quite different, but it's the same thing. Okay, it's the same in physics. BTU, British Thermal Unit, is it's 1000 is equal to 1055 joule. Okay, it's quite large compared to calorie. All right, but you may ask me, how does the scientist define the British units? British unit, or BTU, is defined as the heat quantity required to raise the temperature of 1 standard pound. Okay, one pound of water from 63 degrees of Fahrenheit to 64 Fahrenheit. Okay, what is the value? 63, 64. Let's consider 63 Fahrenheit to Celsius. It's around 17.22 degree of Celsius. Okay, 17 to 17 to 17 too. All right, yeah, 17 point yeah, it's 17.22 and 17 point something more. Yeah, 17.7 grad of Celsius or something like that. Okay, but why it takes so much heat? Because it's the difference of this temperature is less than 1 degree of Celsius. It's because they have more mass. Okay, 1 standard pound. What is that? 1 pound 2 kilogram. So it's 0.45 kilogram. Okay, in terms of gram, it's 453 grams. Okay, approximately 453 grams. So the mass is the mass is quite large. Okay, quite larger than the system the people use to define calorie. Okay, British Thermal Unit has more mass. Okay, 453 times greater than the calorie measurement system, and the temperature is not much. Okay, it's only 0.6 or something like that.
okay, 0.6 degree of Celsius. The next one is calorie. Okay, what is the difference? They have already provided the set up the heat unit as calorie there. Yeah. Well, it's different. This one is calorie, okay, with the same exactly with exactly the same pronunciation, spelling, but the different thing is that they have capital C instead of small font of C. All right, and this one is used by nutritionists. Okay, if you study something about nutrition, food science, and so on, you have to deal with this unit. Okay, heat unit. If you are educational science person, okay, you want to be the trainer to any athletes. Okay, you have to use this one, and it's called large calorie. And what is that large calorie? It's exactly the same as small calorie, but it's 1,000 times greater than that. All right, so you just multiply this one, okay, by 1,000. It's gonna be 4,186 joule. And the detailed study of the relationship between heat and work leads to the first law of thermodynamics. Okay, if you at the end of this chapter, when we arrive there, there will be a relationship between heat and work, and this relationship is formed up in the first law of thermodynamics. Okay, internal energy refers to the total energy of all the molecules within the object. So it's inside any object there is vibration of atom. So that's why we call internal energy for that substance. Now let's go to the second quantity. ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ Okay, we arrive at the
second quantity, which is temperature. Okay, of course, temperature is still invisible. Okay, we cannot see it by eyes. What we can see is only the bar of mercury on the thermometer, right? But it's not the temperature. Temperature is related to the kinetic energies of the molecules of material, and is the average kinetic energy of individual molecules. Okay, it's a kind of energy, but it's average kinetic energy of the individual molecules. Temperature is commonly associated with how hot or cold an object feels when we touch it. And an object that feels hot usually has a higher temperature than when it feels cold. Okay, a device of most familiar type that is used to measure temperature is the thermometer. For example, in figure 1 and figure 2, like this. Okay, the thick glass wall, and that's the conventional temperature. Why I was little young. Okay, I'm not sure whether you have ever seen this form of temperature of thermometer. This is the capillary tube, okay, of small volume, and here is the length, okay, and here is zero level. The liquid here is mercury or ethanol. Okay, the glass here is thin, okay, because we want to let the heat from our body to pass this glass to the mercury easily. So if we use the thick glass here, we may not get the accurate temperature because we can get it, but we have to leave the thermometer inside our body quite long time. And now when the system becomes hotter, the liquid expands and it rises in the tube, okay, and the value of L increases, okay. And this is only the simple mechanism, okay. They use the heat transfer to develop the thermometer. Okay, when there is heat, the mercury will go up, okay, and how high of the mercury on the bar will depend on how much the heat the mercury get from the surrounding. Okay, now let's move to the next one. This is also a kind of temperature. If we leave the ice into the water and the ambient is nothing, we will get 0 degree of Celsius on the thermometer, and that's the freezing point, right? And if we have the fire igniter in here, there is a heat. Okay, the heat will go to the water inside the glass, and the glass will transfer the heat to the thermometer. And when we get here, you can see the vapor. It's when the heat is provided until the boiling point, we get a steam or vapor, and the temperature would show here on the thermometer as 100 degrees of Celsius. Okay, because of thermal expansion, the mercury level rises. As the mercury temperature changes from 0 degree of Celsius, the ice or the freezing point, to 100 degree of Celsius, which is steam or boiling point. Okay, this is taken from figure 10.2 in the reference number 4. Some of physical properties used to make the temperature measurable are volume of the liquid, okay, the length of the solid, okay, pressure of gas held in a constant value, okay, the volume of the gas held at a constant pressure, and the electric resistance of the conductor. Okay, all kind of this will give temperature to you. Okay, and the last one is the color of very hot object. Okay, you can observe
the temperature from many ways. Okay, yeah, liquid of the volume of the liquid, the length of the solid, and so on. If you put the heat onto the metal, solid metal, you can see it gets stretched. Okay, so we get more length from that piece of solid, and the pressure of the gas will be if the gas is held with a constant volume, if there is heat, then you get higher temperature too. And if the pressure is kept constant and the value, the volume of the gas is expanded, okay, it means we have also higher temperature to the gas. All right, and you let the current flow through the conductor in electricity, you get also higher temperature. All right. Yeah, temperature is a measure of hotness, coldness, or some scale, but what scale? We would arrive at the units for the several units for temperature, and these would be left for the next time. นะครับเราก็คงต้องจบ lecture note ไว้วันนี้นะครับสรุป lecture note ไว้วันนี้lecture ไว้วันนี้แล้วก็ผมจะสรุปเป็นภาษาไทยให้นะครับสำหรับบทที่2นะครับสำหรับ605นะครับก็สำหรับคนที่นั้นก็จะเลิกไปได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเหลือนนทกรไว้คนเดียวครับโอเคก็วันนี้นะครับก็เรียนเรื่องบาร์โอเมก้าครับไซน์โอเมก้าทีซึ่งเป็นค่าแรงดันเขาเรียกว่าอะไรอิเล็กโทรโมทีฟฟอร์สแรงดันไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้านะครับโอเคไหมเอฟซิลอนนี่คือแรงดันไฟฟ้ามันก็คือ V นั่นแหละนะครับศักย์ไฟฟ้านะครับความต่างศักย์เนาะถ้ามองในของวงจรก็จะเป็น V นะครับศักย์ไฟฟ้าที่แตกต่างกันของ2จุดนะครับส่วนเอฟซิลอนก็จะเป็นมองในเชิงของตัวแหล่งกำเนิดมันจะเรียกว่าเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับอิเล็กโทรโมทีฟฟอร์สนะครับก็คือแรงขับเคลื่อนทางไฟฟ้ามันฟอร์สก็จริงแต่มันไม่ได้หน่วยนิวตันนะครับมันเป็นหน่วยโวลต์นะครับโอเคนะครับก็ดีไลท์มานะครับในกรณีที่เจเนเรเตอร์ใช้แหวนลื่น2ชิ้นแยกนะครับอย่างกรณีเนี้ยนะครับแหวนลื่น2ชิ้นแยกเนี้ยก็จะให้รูปฟังก์ชันเป็นไซน์แบบเต็มที่นะครับเพราะว่าขั้วใครขั้วมันนะครับก็สรุปสูตรจากครั้งที่แล้วก็จะเป็นบาร์โอเมก้าไซน์โอเมก้าทีแล้วทีนี้เราก็นำสูตรนี้มาใช้งานนะครับมาใช้งานโดยที่ประการแรกสุดเรามองก่อนว่าบาร์โอเมก้าเนี่ยมันมีค่ามากสุดเป็นอย่างไรใช่ไหมครับค่ามากสุดก็แน่นอนครับเมื่อไซน์มันเป็น1นะครับไซน์มันขึ้นลงใช่ไหมสูงสุดมันก็ต้องแอมพลิจูดตรงยอดภูเขานะครับก็คือเลข1นะครับพอเป็น1ปุ๊บมันก็เหลือแค่บาร์โอเมก้าหมายความว่าแอมพลิจูดของเอฟซิลอนทีมันก็คือแค่บาร์เอ็นบาร์โอเมก้าครับก็ตรงนี้ไปส่วนที่ประยุกต์ใช้ในโจทย์ก็จะมีพวกเรื่องโอห์มส์ลอบ้างนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมนี้นะจนขึ้นปริญญาตรีนะครับโอเคไหมเนี่ยเพื่อใช้ในชีวิตจริงก็ได้นะครับVIR โอห์มส์ลอนะครับโอเคไหมเนี่ยกฎของโอห์มนะครับโอเคไหมประมาณนั้นคุณก็ใช้ตรงนี้ไปนะครับที่ร่วมทำในโจทย์สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ข้อแรกนะครับก็เป็นAC generator นะก็เขาบอกว่ามีจำนวนขดลวดนะครับมีturn of wire ก็8ใช่ป่ะมี8ขดแล้วก็พื้นที่หน้าตัดของขดลวดตรงนี้ไม่รู้ว่าพันเป็นวงกลมหรือพันเป็นสี่เหลี่ยมหรือพันเป็นสามเหลี่ยมทรงอะไรไม่รู้เขาไม่ได้บอกนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าsorry for that ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาให้อะไรมานะครับลืมเอาไมค์มาเสียบตรงหน้าอกนะครับก็เสียงก็จะเบาผมไม่ทราบว่าเขาให้พื้นที่หน้าตัดเป็นรูปทรงอะไรนะเขาไม่รู้ผมรู้ว่าเขาพันเป็นโคดอะไรนะ8โคด3โคดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรผมไม่ทราบแล้วก็ค่าตัวต้านทานนะครับก็จะเป็น12โอห์มนะคือความยาวของลวดที่มันพันเนื่องจากลวดยิ่งยาวมันก็จะมีความต้านทานใช่ไหมครับมันไม่ใช่ลวดในอุดมคติที่ไม่มีความต้านทานเลยเมื่อคุณยิ่งเอาลวดยาวมาพันมันก็จะยิ่งมีความต้านทานเกิดขึ้นนะครับก็ในที่นี้นะครับเขาพบว่ามัน
นี่ค่าเท่ากับ12โอห์มนะครับแล้วก็สนามแม่เหล็กที่วิ่งอยู่ในบริเวณนั้นขนาดนั้นครับสนามแม่เหล็กก็เนี่ยวิ่งตัดผ่านขั้วเหนือไปขั้วใต้ในที่เราเรียนมาครับก็ความแรงความเข้มอยู่ที่ 0.5 นะครับเทสลานะครับเวเบอร์ต่อตารางเมตรนะครับก็จะเป็นมีความเร็วของการหมุนนะครับไอตัวขดลวดเนี่ยเราก็จะหมุนมันนะครับเนื่องจากว่าถูกหมุนด้วยแรงภายนอกครับก็จะมีความเร็วรอบนะครับความเร็วรอบก็ถูกไม่ได้บอกเป็นเรเดียนเปอร์เซคันด์นะบอกเป็นเฮิร์ตซ์มาครับก็คือ60รอบต่อวินาทีแกนเนี่ยหมุนไป60รอบต่อวินาทีนะครับใน1วินาทีหมุนเร็วจีเลยนะครับหมุนไป60รอบแล้วก็แกนของการหมุนนะครับตั้งฉากกับทิศทางของสนามแม่เหล็กครับก็จะประมาณนี้นะครับก็คือว่าถ้าคุณมี B แบบนี้นะครับก็ถ้าคุณมีขดลวดสมมุติสี่เหลี่ยมนะครับเงี้ยก็แกนของการหมุนของขดลวดก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือ rotation axis นะโอเคไหมrotation axis เนี่ยมันทำมุมกันที่90องศากับสนาม B โอเคไหมสนาม B คือสีเขียวนะครับความหมายของเขานะครับก็คือ perpendicular to the direction of the magnetic field แล้วก็เขาให้หา Epsilon Max นะครับ Epsilon Max คุณก็เตรียมล้อไว้เลยเขียนโจทย์ล้อไว้ครับwhat is the maximum of induced current ก็ Imax นั่นเอง Imax ยุ่งอะไรยุ่งโดยผ่านทาง Ohm's law กฎของโอห์มสามเหลี่ยมของนายโอห์มนี้นะครับแล้วก็maximum induced current right and the next one is ถัดไปก็คือ induced emf นะครับก็คือ epsilon t นะครับแล้วก็ current นะครับ current ก็คือ it ใช่ไหมอันนี้รู้ได้ไงว่าต้องเป็น t เพราะว่าเขาบอกถัดมาว่าเป็น as functions of time นะครับก็คือขึ้นกับเวลา what maximum torque must be applied to keep the coil turning ครับก็คือว่าแน่นอนแหละถ้าเรานำเจเนเรเตอร์นี้มาใช้เป็นมอเตอร์นะครับเวลาใส่มันก็ต้องใส่กระแสเข้าไปใช่ไหมแล้วมอเตอร์ก็จะให้ทอร์กขึ้นมาก็คือถ้าเราจะเอาชนะมอเตอร์ให้มันหมุนได้เจเนเรเตอร์ให้มันหมุนได้นะครับเราก็ต้องใส่แรงทอร์กเหมือนกับตอนที่มันทำงานเหมือนเป็นมอเตอร์นะครับเหมือนเราเอากระแสไฟฟ้าใส่ให้มันทอร์กตรงนั้นนะครับก็ใช้สูตรมาจากมอเตอร์นะครับเรื่องก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณจำได้มันจะเป็นทอร์กเบียนสายเฟต้าใช่ไหมนั่นแหละครับก็หาที่ละอัน Epsilon Max ว่าไงEpsilon Max ก็นี่ครับเตรียมมาแล้วนะครับก็คือบาร์โอเมก้าโดยที่ว่าโอเมก้าเนี่ยมันคือ2 pi f เนาะ2 pi f ธรรมดาเพราะว่าเขาไม่ได้ให้โอเมก้ามาเขาบอกมาแต่เป็น f นะครับเขาบอกตรงเนี้ยเป็น f มาเราก็ต้องยอมครับเนี่ย f เท่ากับ60 Hz โอเคครับ60 Hz b is 0.5 Tesla R is 12 ohm right นะครับ R เป็น12โอห์มแล้วก็ A ก็ 0.09 คือบอกตรงๆมาครับก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็2 pi f ใช่ไหมก็โยนพาย2 pi ข้างที่แบงค์ก็เป็นบาน f ละบาน B บ้างไงครับบาน B บานก็ 0.5 Tesla ไป B A area 0.09 ตารางเมตรไปนะครับแล้วก็ n number of turns is 8y ครับก็คือจำนวนขดก็คือเลข8ครับแล้วก็ f 60 Hz นะครับก็คือความถี่ของที่ขดลวดมันหมุนใช่ไหมเขาบอกว่า60รอบต่อวินาทีโอ้ถ้าต่อนาทีก็ 3,600 รอบก็หมุนเร็วนะผมว่าเร็วนะไอ้ขดลวดเนี้ยคนไปใส่แรงหมุนเร็วนะ 3,600 รอบต่อนาทีแล้วก็130คำนวณออกมาได้ 135.72 โวลต์ครับจากนั้นเราจะไปคำนวณหา Imax ใช่ไหมก็ใช้กฎของโอห์มสามเหลี่ยมตรงนี้ครับสามเหลี่ยมก็ถ้าจะหา Max ตัวอันนี้มันก็ต้อง Max ด้วยนะครับหรือว่าถ้า R มันเปลี่ยนได้ก็คือ R มันต้องน้อยลง R minimum นะแต่ว่า R มัน fix คงที่นะครับก็เลขกลายเป็น12นะครับเลข12ธรรมดาเขาให้ R มา12โอห์มนะครับก็จับ Epsilon ที่เราหาได้ 135.72 หารด้วย12คุณก็ได้ค่านี้นะครับส่วน Epsilon T นะครับปริมาณที่เป็นขึ้นกับเวลาแล้ว Epsilon T IT ก็จะใช้บาร์โอเมก้า
ไซน์โอเมก้าทีนะครับเพียงแต่ว่าเราจะรัดเพราะว่าบานโอเมก้าเราคำนวณไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับบานโอเมก้าคำนวณไปรอบหนึ่งแล้ว13572เรามาใส่เลยนะครับ Epsilon Max 13572ส่วนโอเมก้าก็2 pi ft f ให้มา60พบ2ก็เป็น120ของ pi นะครับหรือว่าถ้าแปลงล่างใส่ในเครื่องคิดเลขก็จะเป็นเลขธรรมดา 376.99 ครับ13572ก็ได้มั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตอบเลยง่ายๆไม่มีอะไร IT ล่ะ IT ก็จับเอา Epsilon T เนี่ยมาหาร R นะครับ R มันเลข12ใช่ไหมก็13572หารด้วยอันนี้ก็เป็นมันก็คือ imax นะครับ imax ข้างหน้าไม่มีจุด11.31 size oh I'm stupid this is imax right but omega is not there omega 2 pi f มันไม่ใช่1131ครับมันผิดนะเนี่ยนี่ผิดนะครับต้องเป็น376.99 นะผมก็เขียนมึนซะเบอร์เลย 376.99 นะครับโอเคไหมนั่นคือค่าที่แท้จริงของ2 pi f นะครับโอเคไหมส่วน torque max นะครับกรณีที่เราจะเอาชนะให้ยอมให้โรเตอร์หมุนให้ได้นะครับก็ต้องใช้แรงบิดที่มากกว่าตัวมันขณะที่มันทำงานเป็นมอเตอร์ก็เบียนใช่ไหมเบียนไซน์เทต้าครับเรียนบานโอเมก้าไซน์โอเมก้าทีอย่าลืมเบียนด้วยนะเพราะว่ามันมอเตอร์กับเจเนเรเตอร์นะคนละอย่างกันครับก็มากสุดเมื่ออะไรครับเมื่อไซน์เทต้าเป็น1ครับพีคครับแล้วก็ตัว I ต้องมากสุดด้วยเป็น I max นะครับคุณก็จับใส่ไปบานโอเมก้าส่วน R นะครับบานโอเมก้าส่วน R ก็ BAN แทน BN ไปครับยก2ครับ2 pi f ว่าไปหารด้วย R จากนั้นคุณก็จะได้เลขออกมาก็คือ 4.0715 นิวตันเมตรครับนั่นคือแรงบิดที่คุณต้องใส่ไปที่ขดลวดของเจเนเรเตอร์ชุดนี้เพื่อจะเอาชนะทำให้เกิดมันหมุนได้นะครับso the next one ครับไปที่โจทย์ถัดไปนะครับโจทย์ที่2ก็คล้ายๆกันเป็นเจเนเรเตอร์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ถามผลลัพธ์ของเจเนเรเตอร์เขาบอกว่าเขาถามในเชิงของการออกแบบนะครับก็คือว่าถ้าคุณต้องการให้มอเตอร์มีแรงดันขาออกเท่ากับถ้าเราต้องการให้เจเนเรเตอร์นะครับเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีแรงดันขาออกเท่ากับ301โวลต์มันเหมือนบริษัทจะออกแบบต้องการมีคนมาสั่งให้มีไฟออกเท่านี้แรงดันเท่านี้แล้วเขาถามว่าเราต้องพันขดลวดกี่ขดนะครับเพื่อให้ได้ตามนี้นะครับก็คือเนี่ยให้ได้ตรงนี้พื้นที่ขดลวด 0.1 เมตรนี่ขนาดเจเนเรเตอร์ที่เขายอมให้สร้างเท่ากับเท่านี้ข้างในขดลวดมีความต้านทาน16โอห์มนะครับแล้วก็สนามแม่เหล็ก2ฝักข้างให้มีค่า 0.6 เทสลาแล้วก็ความเร็วในการหมุนเวลามันทำงานโอเปเรตเนี่ยนะครับก็จะ40เฮิร์ตซ์ก็มาใช้สูตรนั่นแหละครับเอปซิลอนเท่ากับบานโอเมก้าครับแล้วเราก็ยก n มาอยู่ทางซ้ายเพราะเราต้องการหา n ครับส่วนปริมาณที่2เขาถามก็คือ Maximum Induced Emf ก็ I max ก็เท่ากับ Epsilon Max ส่วน R นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นให้หา Epsilon T ครับ Epsilon T กับ Epsilon Max บานโอเมก้านะครับโอเคก็บานโอเมก้าใช่ไหมโยน BA แล้วก็โอเมก้าอยู่ทางซ้ายนะครับก็จะเป็น Epsilon Max ส่วนบาร์โอเมก้าคุณก็แทนไว้นะครับ Epsilon Max 301ครับ B 0.6 A ก็ 0.1 ตารางเมตรแล้วก็โอเมก้า2 pi f 80 pi ครับคิดเลขออกมาได้ 19.961 แต่มันไม่เป๊ะนะเพราะว่าการพันขดลวดเขาไม่มีใครพันเป็นแบบครึ่งกลางๆหย่อนๆนะเขามีพันแต่แบบพันแบบยังไงล่ะให้มันแบบเต็มเป็นจำนวนเต็มรอบของการพันโอเคเขาไม่มีพันเกินขึ้นนิดๆหน่อยๆไม่มีเขาพันเป็นจำนวนรอบก็สั่งให้คนพันก็ต้องเป็นจำนวนรอบจำนวนนับได้ก็เป็นเลข20นะครับเพราะว่า20ใกล้กับ 19.961 มากที่สุดไปตอบ19ได้ไหมไม่ได้นะเพราะ19มันไกลจาก 19.9 20ใกล้สุดก็จะเอา20ครับนะครับถัดไปก็เป็น imax ก็ใช้กฎของโอห์มครับ v ส่วน r Epsilon Max ที่เขาต้องการคือ301หารด้วย R คือ16คุณก็หารมา 18.812 ครับแล้วก็ Epsilon T นะครับก็เป็น Epsilon Max sin 2 pi ft นะครับ sin 2 pi ft ก็นั่นแหละ f เป็นเลข40กับ80 pi 80 pi คูณกันก็ 251.33 นะครับแล้วก็ Epsilon Max 301นะเพราะเขาโจทย์เขาต้องการมาแบบนี้นะครับก็นี่คือตัวอย่างอันที่2ครับส่วนบทที่4ที่เราขึ้นไปนะครับก็กล่าวเรื่องบทนำนะครับเรื่อง
หัวข้อต่างๆในบทนี้นะก็จะมี heat นะปริมาณพื้นฐานสุดคือบททั้งบทเนี้ยจะมีปริมาณพื้นฐานสุดคือ heat หน่วยจูลเนี่ยตลอดเลยนะครับเห็นไหมที่คุณจะคำนวณต่อไปเนี่ย heat ทั้งนั้นนะครับดังนั้นให้รู้จักคำว่า heat ลักษณะคุณลักษณะมันจะเป็นยังไงแต่จริงๆของพวกนี้ตัวหนังสือพวกนี้ไม่ต้องกล่าวเลยก็ได้นะครับถ้าคุณเจอเรื่องถัดไปแต่ว่าเอาให้มันรู้จักกันก่อนนะครับว่าความร้อนคืออะไรนะครับมันลักษณะพฤติกรรมจะพบได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็นำมากล่าวที่ตรงนี้ให้คุณได้เห็นและรับทราบนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะพูดถึงเรื่องหน่วยของมันนะครับก็จะมีเป็นจูลนะสำหรับเราวิชาฟิสิกส์นะครับเป็นแคลอรี่เล็กนะครับแล้วก็แคลอรี่ใหญ่แล้วก็เวลาไปซื้อแอร์นะครับแอร์คอนดิชเนอร์ก็จะเป็น BTU ไปนะครับกี่หมื่น BTU อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือประสิทธิภาพการนำความร้อนออกจากห้องของคุณให้ได้นะครับโอเคไหมประมาณนั้นBTU มันก็จะกินพลังงานเยอะนะครับแล้วก็พลังงานภายในนะครับก็คือพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลที่อยู่ในสถานนั้นนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับก็เกี่ยวข้องกับความร้อนใช่ไหมเพราะว่ามันคือพลังงานนะครับมันคือพลังงานจนนะครับของโมเลกุลนะครับของสสารต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิส่วนใหญ่ก็เป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับเห็นไหมอาจจะสมัยนี้มันจะมีกล้องมั้งใช่ไหมมีกล้องแอปอะไรสักอย่างครับคุณเอาโทรศัพท์คุณไปจอถ่ายภาพครับแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเลขให้ก็ได้โอเคอันนี้ยอมรับว่าเทอร์โมมิเตอร์สมัยที่ผมเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่ใช้วัดอุณหภูมิอาจจะไม่จริงแล้วเพราะว่าสมัยนี้คุณมี iPhone มีสมาร์ทโฟนอะไรเนี่ยแล้วคุณไปโหลดแอปมาคุณถ่ายภาพปุ๊บเนี่ยมันจะสแกนเป็นสีเหลืองสีเขียวนะครับขึ้นเป็นอุณหภูมิให้คุณได้คำกล่าวที่อาจจะไม่เป็นจริงนะว่าเทอร์โมมิเตอร์คือแต่มันก็ถูกแหละก็คือเป็นอุปกรณ์ที่คุ้นเคยมากที่สุดในการวัดอุณหภูมินะแต่ว่าสมัยนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับเช่นในมือถืออะไรเงี้ยมีแอปไปก็จุดเดือดแข็งน้ำ0 องศานะครับจุดเดือดของน้ำก็100 องศาครับเดี๋ยวเรามาว่ากันถัดไปนะครับในหน่วยของอุณหภูมิเดี๋ยวเราจะไปคำนวณเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิในครั้งหน้านะครับวันนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีคำถามใดก็ถามได้นะครับถ้าผมอธิบายไม่ดียังไงก็ถามได้นะครับก็พบกันนะครับเหลือนนทกรอยู่คนเดียวนะครับถ้ามีคำถามใดก็ถามได้นะพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการบ้านครับน่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนอุณหภูมิหรือไม่ก็หาบาร์โอเมก้านั่นนะครับหาตัว Induce Emf นะครับแรงดันแรงดันที่เหนี่ยวนำนะครับแรงดันไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำนะครับEpsilon T เท่ากับบาร์โอเมก้าไซน์โอเมก้า T นะครับถ้าวันนี้ไม่มีแล้วก็คงต้องจบการบรรยายวิชา SCI นะครับว205 SCI33205 for M605 like this โอเคพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ